tangiangmuna i angka rajanami. I ma tu beremuna on. Sai anggiat dapotan paga na lomo ma on di pangarantoanna. On pe tulang, andorang so itogu hamu tu jabu, asa adong do sidohononnami tulangmuna. Asa songon hata ni umpama dohononku, ndang suda inna pudun sangkot jadi balia. On pe ndang suda adat dohot uhum, tung pe sipatupa ni tangannami sasadia. On pe asa ro ma hami raja ni ulaon somba tu hamu. Na uli rajanami, raja ni parboru. Umba tulangta i, umba tulangta i. Na burju do tulangta i da. Dipainca. Siuk hulahulanta i, siuk tulangta i. Iya. Apa tu? Iya. Iya. Siuk, siuk, siuk tulangta i. Hehe. Iyo. Iya. Tasiuk, tasiuk raja i, hulahulanta i, tulangta i. Hehe. Dipainca. Oho. Sahat ma pasupasumuna i tulang. Siuk, siuk hulahula i. Sahat ma pasupasumuna i. Hehe. Lanjut, lanjut. Iya, lanjut terus. Lanjut, amang pande nami. Lanjut, jalo hamu pangaringkarina i. I do. I do. Mauliate ma, amang. Alai mauliate ma di Tuhan. Tamba ma ganjang ma umurmu, ro be parumaenmu sian Pudan on ate. Jadi songon i ma di berengku dohot di borungku nuaeng. Hami ma ate, amangmu tulangmu ate, songon i pe nuaeng ulos na pasahat hami, ulos panogu, anggiat ma mamasumasu Tuhanta tu joloan ni ari on. Jadi asa hugohi ma songon hata ni umpasa. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok na Purbatua. Situbuhan anak riris ma hamu, borumu torop, donganmuna ma saurmatua. Asa sinungkariara ma di partungkoan ni huta. Situbuhan na marsangap ma hamu dohot borumuna angka na martua. Sangap solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on, hutogu hami hamu tu jabu, pengpeng ma hamu saur matua. Asa hugohi ma songon pangampuon ni umpasa i di hamuna, asa jumadi 17 ma jumadi 18. Hata pasu naung jinaloamuna sian sude na marholong ni roha hulahulamuna, hami saluhutna angka tulangmuna, ba sai marjangkon ma partondionmuna. Emma tutu. Ba ma hot musik na hombar tusi.